Þú finnur Netto-verslanir á 15 stöðum á landinu. Verið velkomin í Netto. Við tökum vel á móti þér. Komið sæl og verið velkomin í Suðurnesjamagasín, vikulegan fréttatengdan mannlífsþátt sjónvarps Víkurfrétta. Leið við segjum gleðilegt sumar, þá byrjum við þáttinn í nýju 500 íbúða hverfi í Reykjanesbæ. Já, það alltaf fleyið ferð í Bítlabænum. Herðu, hér skipulagt 485 íbúðir og við erum strax komin í að ætlum að auka sleppa raðhúsum og setja fjöfli í. Og þá aukum við 20, svo við erum komin í 500 íbúðir. Við förum í fjör í Fjölbrautaskóla Suðurnesja og fylgjumst með árlegu starfslaupi. Við heimsóttum HS Orku nýlega og rýnum aðeins betur í starfsemi fyrirtækisins í svokölluðum auðlindagarði. Hvað eru til dæmis margir sem vita að einn dýrasti fiskur í heimi alinn í kælivatni frá orkuverinu á Reykjanesi? Og hvað varðum alla orkuna sem átti að fara í álver í Helguvík? Það ekki lengur svo óvissa sem var áður að ef við til dæmis virkjum í eldvörpum eða stækkum á Reykjanesi að við þurftum að selja orkuna á hálfvirði til álver sem kannski yrði byggt. Heldur getum við með frjálsar hendur selt það til einhver annara. Við erum að selja orku í töluverðum mæli til gagnaversins og fitjum, svo dæmis er tekið, og til ýmiss konar starfsemi á Ásbrú sem vaxandi og fjölþætt og til atvinnulífs bæði hér á Suðurnesjum og alls staðar annars staðar á landið. Eftir nokkur mögur ár og timburmenn eftir bankahrun óhætt að segja að það sé syngjandi sveifla á Suðurnesjum. Atvinnulífið á fleyið ferð með stóriðjuna Keflavíkurflugvöll og ferðaþjónustuna í fararbroddi. Fasteignamarkaðurinn hefur heldur betur tekið við sér og nú barist íbúðir og hús á svæðinu. Það var því ekki eftir neinu að bíða með að byggja nýjar eignir og verktakafyrirtækið Bygg tryggði sér landsvæði fyrir 500 eignir, íbúðir, rað- og parhús og einbýlishús. Og fyrsta skóflustungan var tekin og bæjarstjórinn Kjartan Már Kjartansson tók hana, fyrst á gullskóflu en bætti svo betur með stærra verkfæri. Þið komin til Reykjanesbæjar og hvað getur sagt okkur þessa framkvæmdir sem að byrja hjá okkur? Herru, hér erum við bara að fara að byggja við ætlum að byrja á 14 einbýlishúsum út af því að það kom smá böggur í hverfi og við ætlum að fara í deiluskipulag. Svo að við ætlum bara að byrja á 14 einbýlishúsum og byrjum á þeim bara í dag. En hvað verið að tala svona til næstu ára? Hvað þetta mikla framkvæmdir? Hvað þetta margar íbúðir? Herru, hér skipulagt 485 íbúðir og við erum strax komin í að ætlum að auka sleppa raðhúsum og setja fjöfli í. Og þá aukum við 20, svo við erum komin í 500 íbúðir. Hvaða tímasetningu getur þú sagt okkur í þessum málum? Herru, við erum búin að skipta þessu upp í 3 áfanga og erum á fyrsta áfanga. Og við erum svona 2018, þá koma íbúðir í sölu endasumars 2018. Hvers konar íbúðir ertu að tala þetta meira raðhús og einbýlishús sem verður í boði hérna? Já, á fyrsta áfanganum. Það mikið raðhús, parhús, einbýlishús og svo erum við með 48 100 fermetra íbúðir í 2 hæða húsum. Þið eru mættir í fasteigna fjörið á Suðurnesjum. Það mikil sveifla hérna á svæðinu. Þið eru komandi af höfuðborgarsvæðinu. Hafið þið kynnt ykkur markaðinn vel hérna? Já, við höfum aðeins verið að gera það og okkur líst vel á hann. Og eru þið spenntir fyrir því að byrja? Já, mjög spenntir. Þetta eru tímamót í Reykjanesbæ þegar stór aðili að koma og fara að byggja fullt af íbúðum. Já, það búið að bíða lengi eftir því að ná þessu svæði, þessu sem við þekkjum sem Nikkelsvæði, nú heitir það Hlíðahverfi. Við erum búin að bíða lengi eftir því að koma því í gang og nú það að gerast, bara frábært. Þetta búið að vera í undirbúningi í bæjarapparatinu og þið hafa verið í góðu sambandi við verktakana. Sjáið þið
hjá Reykjanesbæ svona bjarta framtíð hérna í þessum framkvæmdum svona fyrir bæjarfélagið og það vantar íbúðir og annað? Já, við gerum það. Eigendurnir, það er að segja byggingafélag Gunnars og Gylfa, þeir keyptu þetta af Landsbankanum, þetta land er náttúrulega búið að ganga aðeins kaupum og sölum svona í gegnum tíðina, nú eiga þeir það og þeir eru að vinna þetta samt í góðu samráði við okkur, deiluskipulag og annað. Þannig að við horfum bara mjög björtum augu. Þetta eru aðilar sem eru stórir og traustir og reyndir, þekktir fyrir vöndu vinnubrögð, þannig að við bindum mikla vonu við bara fallegt útlit og góðan frágang og öllu saman. Nú búin að vera mikil þensla síðustu vikur og mánuði og mikið að gera hjá okkur í lóðaúthlutunum og annað. Þetta eru vissulega breytti tíma núna? Já, það er allt á fullu. Það er bara allt á fullu. Það er hvergi, held ég geti sagt með góðri samvisku, meira að vera á landinu heldur en hérna hvað þetta varðar. Það er mikil íbúafjölgun í fyrra og það sem af er þessu ári líka. Það streymir til okkar fólk og við þurfum bara að hafa okkur alla við og öll við til þess að halda í við þetta. Hver er svona nokkurn veginn íbúða þörfin næstu árin eða áratugin, eru þið komnir svo langt? Já, í nýju skipulagi Reykjanesbæjar sem var, eða endurskoða aðalskipulagi sem er þá nýtt skipulag til 2030, þá erum við að gera ráð fyrir núna tæplega 200 íbúðum á ári sem við þurfum að byggja næstu árin. Samtals einhverjar 2300 íbúðum, miðað við gefna forsendur sem eru gera ráð fyrir íbúafjölgun upp á 2,5% á ári. Í fyrra var hún meiri, það voru rúm 7,4% í fyrra. En við gerum ekki ráð fyrir að það verði þannig stöðugt, en svona við getum sagt tæplega 200 íbúður á ári að jafnaði. Þannig að það er hægt að segja að það hefur orðið gríðarlega mikil umskipti á bara mjög stuttum tíma í bæjarfélaginu, þannig að þetta eru líka áskoranir hjá ykkur í bæjarstjórninni að tækla þau mál núna þegar það er svona mikil ásókn í bæjarfélagi sem ekki hægt að segja að það hefði verið fyrir ekki svo mörgum árum síðan. Nei, þetta er bara, ég byrjaði þetta starfi í september 2014, þá var ekkert að ske. Það er 2,5 ár síðan og nú er allt á fullu, þannig að breytingin hefur gerst á ótrúlega skömmum tíma og það er auðvitað að vera eftir að segja að þetta var fyrirsjáanlegt og eitthvað svona, en ég held að þó að allir hafi vonað þetta, þá sá enginn þetta kannski fyrir hversu bratt þetta yrði og eins og þú segir, það kallar á mikla innviðu uppbyggingu og viðbrögð af hálfu sveitarfélagsins og við erum bara á fullu alla daga að reyna svona átta okkur á því hvað þarf að gera og hvenær hvað þarf að vera tilbúið. Við erum að fá núna bara í gær upplýsingar mikinn fjölda nýrra íbúa á Ásbrú á þessu ári og næsta ári. Sem gæti þýtt að við þurfum að auka þar framboð á skólum og leikskólum og öllu slíku. Þannig að, já, þetta er bara allt á fleygiferð, sko. Þannig að það eru áskoranir í því líka að í þessari innviða uppbyggingu sem er dýr á sama tíma og þeir eru svona kannski rétt að leysa úr eldri skuldavanda sem þeir eru búin að eiga við. Já, við verðum að því næsta árin að leysa úr því. Það er búið að koma því í svona ágætis farveg og í ákveðin ramma. En það er ekki búið, en nú má segja að vinnan sé að hefjast eða standa við þann ramma og standa við það skuldbindingar sem við erum að takast á herðar í því öll saman. Og sama tíma kemur þetta ofan í sem er bara ánægilegt, þetta væri nú verra ef þetta væri á hinn veginn ef væri allir að fara hérna, sko. En sem betur fer það ekki þannig. En öllum að ofgera og eitthvað svona góðu millivegu væri ákjósanlegastur í þessu. Og það er almennt talað í þessu að íbúafjölgun upp á svona 1–1,5% sé hæfileg, þá sé hægt að halda í við uppbyggingu innviða og bæta þjónustuna í jafnóðum og slíkt. En 7% er ansi mikið, en þetta er bara staðan og við vinnum úr henni. Tími á tiltekt. Frábæru systema geymsluboxin eru nú fáanleg í Netto.
Skemmtilegt skipulag með snjöllum lausnum frá Systema. Netto. Kræsingar og kostakjör. Í síðustu viku fór fram 22. starfslaup Fjölbrautaskóla Suðurnesja en keppnin hefur verið fastur liður í starfi skólans síðan árið 1994. Í ár kepptu 5 lið í hlaupinu og bar græna liðið sigur úr býtum eftir mjög jafna keppni. Appelsínugula liðið endaði rétt og eftir því græna og gula liðið lenti í 3. sæti. Græna liðið hlaut því starfslaupsbikarinn og pítsuveislu í verðinu. Víkufréttir fylgdust með ansi spennandi keppni á sal skólans. Getið hans útskýrt fyrir mér hvað starfslaup er? Það bara keppni til þess að brjóta upp bara hefðbundið starf í skólanum. Bara skólinn skipti lið og svo bara keppum við í öllum greinum sem hægt að keppi. Er þið með einhver dæmi greinar sem verið að keppi? Bara sálfræði, íslenska, reypitóg, pingpong, búumrúm, bara name it sko, alls konar. Og hvernig er græna liðinu búið að ganga í dag? Geggja vel. Við erum ógeðslega stolt af öllum. Er einhverju svona frekar meiri keppinautar heldur en einhver önnur lið? Gulir og appelsínugulir er alltaf sterk og það eru alltaf svona sterkustu liðin sem er að keppast. Þið eru hérna fyrirliðar appelsínugula liðsins. Hvernig er ykkur búin að ganga í dag? Herru, bara ágætlega. Ég held að þetta sé bara allt að koma hjá okkur. Stemmingin góð hjá krökkunum? Ekkert smá, þess að maður sér fyrir bakvið, þetta er bara rosalegt sko. Og það er mikið keppnisskapið, það er ekki á milli liða. Jú, það byrja alltaf með appelsínugulir og græna, en núna þegar gulir er að vinna þá er búin að samina saman appelsínugulir og grænir, þannig þetta er rosalegt. Hvernig er ykkur búið að ganga í dag? Okkur búið að ganga mjög vel eins og sést á skjánum, þá gengur þetta allavega fínt. Hvað er núna framundan? Vonandi bara sigur. Það er bara þannig. Hver eru helstu keppinautarnir ykkar? Grænir og appelsínugul báðir. Það eru grænir, eiginlega. Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem er fullkomin aðstaða fyrir árshátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Það að setja saman hluti og sjá það smella saman finnst mér alveg ótrúlega skemmtilegt. Ég sé farangurskerfið upp á Keflavíkurflugvelli. Það er alltaf mikið að gera. Það er ótrúlega fjölbreytt verkefni. Það er alltaf aksjón á flugvellinum. Þetta er svolítið kalllægt umhverfi og það er rosa gaman að vera kona. Svo er líka mjög fínt að vera svolítið frekur og ákveðin og geta þá leitað einhverjum breytingum og stöðum umbótum. Það eru allir rosa jákvæðir og tóku rosa vel í það þegar ég sagði að ég væri ólétt og með tvíbura og mikið hlegið og mikið brosað og í rauninni bara strax setti eitthvað svona plan í gang. Það er mjög þægilegt að vita, það er ekkert stress. Nú stend ég í framkvæmdum heima og það er ótrúlega þægilegt að taka ýmsa hluti sem maður hefur lært í vinnunni með heim. Ég bý í Reykjavík og keyri á hverjum degi til Keflavíkur í vinnuna og mér finnst það í raun og veru ótrúlega þægilegt og það er svona tími sem ég hef bara út af fyrir mig, ég keyri bara ein. Þetta er eiginlega eini tíminn sem ég hef, þar sem ég get bara stillt tónlistina svolítið hátt og sungið með og haft ótrúlega gaman. Fyrir réttum 4 áratugum síðan, eftir stofnun Hitaveitu Suðurnesja, hófst orkuvinnsla í Svartsengi í Grindavík. Á þessum tíma hefur starfsemi á Reykjanesi í tengslum við jarðvarmaver Hitaveitunar, síðar HS Orku, vaxið gríðarlega. Svæðið frá Svartsengi í Grindavík út á Reykjanes, sem hýsir fjölda fyrirtækja sem nýta sér með beinum eða óbeinum hætti auðlindastrauma frá jarðvarmaverum HS Orku, er kallað auðlindagarðurinn. Starfsemi hans hefur byggst upp á sameiginlegum hagsmunum fyrirtækjana. Það er, affall eins er hráefni fyrir annan, nálægðinni og nánu þverfaglegu samstarfi. Markmiðið er samfélag án sóunar og að nýta auðlindastraumana til fulls. Skýrasta dæmi í þessu og það fyrsta sem það gerði í auðlindagarðinum er auðvitað Bláa lónið. Fjöldi starfsmanna fyrirtæki í auðlindagarðinum á Reykjanesi verða 1000 á þessu ári. Sjónvarp Víkurhetta hitti Ásgeir Margeirsson, forstjóra HS Orku nýlega og þá ræddum við hann hluta starfseminnar. Við tökum upp þráðinn við Ásgeir og byrjum á því að spyrja hann út í stórmerkilega starfsemi fiskeldis fyrirtækisins Stolt Seafarm á Reykjanesi sem nýtir afgangskælivatn frá orkuverinu til að framleiða eitt dýrasta fisk í heimi, Senegal flúru. Við spyrjum Ásgeir líka út í nýlegan úrskurð í máli HS Orku og Norðuráls varðandi álver í Helguvík og margt fleira. Það er svolítið magnað, eitt af þessum dæmum sem eru nokkuð nýlega er hvernig
flatfiskframleiðslan út á Reykjanesi að nýta kæli, vatnið sem að þið eru búin að nota. Já, það eitt stórkostlegt dæmi. Á Reykjanesi eru engir kæliturnar eins og gjarnan eru við orkuver, heldur eru vélarnar það sem kallast sjókjaldar. Ekki það að við leggjum bara rör út í sjó og dælum sjónum úr hafinu, heldur eru boraðar holur við ströndina, 100 metra frá sjó, upp úr þeim dælt tandurhreinum sjó sem síast í gegnum hraunlögin. Það ekkert lífrænt í sjónum, hann algjörlega hreinn. Hann notað til að kæla vélarnar. Hvað gerist við kælivökva? Hann hitnar, sjórinn hitnar. Hann fer frá okkur, tandurhreinn volgur sjór, í fiskeldi, stolt sífarm. Og þar eru menn að ala kola, ákveðna kolategund. Við 23 stig, stöðugum hita, árangurinn meiri og betri heldur en utanhúsræktun í heitum löndum. Af því það alltaf stýrðar, kontrolleraðar, ef maður segir svo, aðstæður. Með frábærum árangur. Þetta rándýr afurð, þetta dýr fiskur. Hann alinn upp í stærð það sem svona 1 fiskur úr disk. Kannski tæpt hálft kíló fiskurinn. Og þetta gengur alveg stórkostlega vel og þeir vilja stækka. Þetta magna. Eitt af svona umtöluðum málum sem hafa tengst HS Orku undanfarin tæp 10 ár, tengslin við álver á Suðurnesjum. Já, álver í Helguvík. Álver í Helguvík. Já, það var gerður samningur árið 2007 af Hitaveitu Suðurnesja við Norðurál í Helguvík orkusölu til álvers í Helguvík sem þá var fyrirhugað. Samningurinn var háður fyrirvörum að eitt og annað gengi upp, að það fengist öll leyfi, að orkan fyndist og að arðsemi væri ásættanleg og orkuverði í þessum samningum var tengt álverði, þannig að hráefnisverð á áli, álverðið var ríkur þáttur. Það var unnið af mjög svo heilum hug í áraraðir við að reyna að koma þessu á, en tókst ekki. Í raun og veru hvorki okkar megin nýja þeirra megin heldur, álverið var jú aldrei fullbyggt og fyrirvararnir voru aldrei uppfylltir. Þeir voru alltaf á samningum. Og það fór í málaferlið að gera mál, reyndar í tvígang og í seinna skiptið hófum við það mál og töldum að samningunum væri ómerkur, hann væri fallinn á tíma og forsendum. Niðurstaða dómsins núna í lok síðasta árs var sú að samningurinn væri ekki lengur í gildi. Ekki af því að við höfðum ekki staðið við hann eða ekki af því að Norðurál höfði ekki staðið við hann. Við vorum ekki að fara í mál við Norðurál, við vorum ekki að saka þá að hafa ekki staðið við sitt. Heldur utan að komandi aðstæður, fyrst og fremst álmarkaðurinn. Fyrir utan það að okkur hefði ekki tekist að afla allra leyfa til þess að vinna það orku sem til þurfti. Í stóru myndinni þá má setja þetta í samhengi við það að heimurinn í millitíðinni fór á hvolf árin 2007-2008. Þegar samningur var gerður, þá var álverð og horfur álverð. Þannig að álverðið var $2,700 á tonn og stefndi yfir $3,000 á tonn. Það fór yfir $3,000 rétt fyrir hrun. Í dag álverðið helmingur af því sem þá var áætlað að það yrði núna, vel undir $2,000. Það að segja orkuverðið væri helmingi lægra heldur menn reiknuðu með að það yrði. Og í slettinu þá það bara ekki business, það hefði aldrei gengið upp. Þessar utanaðkomandi forsendur urðu til þess að dómurinn sagði samningurinn ekki lengur til. Hvað þýðir það? Fyrir okkur þýðir það að það ekki lengur svo óvissa sem var áður að ef við til dæmis virkjum í eldvörpum eða stækkum á Reykjanesi að við þurftum að selja orkuna á hálfvirði til álvers sem kannski yrði byggt. Heldur getum við með frjálsar hendur selt það til einhver annara. Við erum að selja orku í töluverðum mæli til gagnaversins og fitjum, svo dæmis í tekið, og til ýmiss konar starfsemi á Ásbrú sem vaxandi og fjölþætt og til atvinnulífs bæði hér á Suðurnesjum og alls staðar annars staðar á landið. Þannig að við erum með frjálsari hendur fyrir framtíðina. Orkan varð ekki til við þennan dóm. En forsendur okkar fyrir að virkja og selja botnið. Og þær forsendur eru meðal annars þær að það hafa komið ný fyrirtæki á undanförnum árum, undanförnum getum við sagt 5-6 árum, meðal annars gagnaver og fleiri aðilar sem í rauninni að greiða hærra verð heldur en álverið þegar nokkuð tíma gert. Já, sko, orkuverð til iðnaðar á Íslandi hefur verið á uppleið og í raun og veru það orðið þannig að það orðið fýsilegra að selja orku eins og hjá okkur til stærri notaði, svona meðalstóra notanda, iðnfyrirtækja og þess að það starfsemi,
heldur en til heimila. Þeir borga hærra verð fyrir orkuna. Þannig að í því samhengi, hvort sem fólk nú sammála eða ekki, þá má segja að orkuverð til heimila bara eiginlega of lágt. Það er hvað það eru aðrir sem eru til í að borga hærra verð. En af því að nefni það, þá þetta svona eitt af þeim áhyggjum sem að almenningur á Suðurnesjum sem að átti hitaveitan á sínum tíma. Þetta var gullleggið. Hafði áhyggjur af því þegar þessu var skipt upp og selt og þá myndi allt verða þessum nauðsynjum okkar að fara upp úr öllu valdi. Já. Hverju svarar því? Það bara alls ekki gert. Bara alls ekki gert. Eftir þessa breytingar á eignarhaldi og uppskiptingu, þá hefur til dæmis heitavarframleiðsla hér í Svartsengi verið stóraukin til þess að mæta aukinni eftirspurn. Verulega fjárfrekar framkvæmdir sem var lagst í til þess að auka framleiðslugetuna á heitu vatni til þess að það væri alltaf til nóg. Það skylda okkar að mæta þessum þörfum. Raforkuna seljum við áfram á samkeppnishæfu verði, í samkeppni við aðra á markanum. Þannig að þessar áhyggjur, þær hafa algjörlega engorðið. Þið hafið komið að ýmsu í samfélaginu. Já. Þið hafið látið ykkur verða á annan hátt heldur en bara í þessari venjulegu starfsemi. Já, töluvert mikið og í langan tíma. Við störfum mikið með félagasamtökum, íþróttafélögum, menningu, listum og því sem stundum kallað þeim sem minna mega sín. Við látum af hendi rakna til fjölmargra aðila á hverju einasta ári og viljum gera það. Það okkar hlutverk sem svona fyrirtækis í samfélaginu og við gerum það með stolti. Núna í dag þegar við fögnum einmitt flutningi skrifstofunar hér hingað í Eldborg þá ætlum við að færa gjöf til Orgelsjóðs Keflavíkurkirkju. Svona svolítið á persónulegum nótum þá þetta kirkjan sem ég var fendur í og skírður í og við gerum það með gleði í hjarta. Þannig að svona lokum bjartsýn á framtíðina hjá Hávax Orku? Mjög. Það hefur tekist mjög vel til með þessar flutninga, þessar uppskiptingu, starfsmannabreytingar sem að því hafa fylgt. Okkur hefur tekist vel að fá til okkar hæft starfsfólk. Það gríðarlega mikilvægt. Hlutur kvenna í sérfræði og stjórnunarstörfum í fyrirtækinu fer vaxandi og við erum í leiðinni að yngja upp. Orkuiðnaðurinn svolítið þannig í eðlinu að fólk lengi í þessum fyrirtækjum. Þannig að meðalaldur starfsmanna hækkar. Þegar ég tók við sem forstjóri fyrir 3 árum þá var ég 52 ára og meðalaldur starfsmanna var 52 ár. Það var skuggalegt. Eitt af mínum markmiðum var að þetta myndi draga í sundur. Minn aldur hefur augljóslega aukist 3 ár, ég var 55 ára. Meðalaldur starfsmanna lækkar og komin svolítið niður. Það nauðsynlegur þáttur. Ekki þar fyrir að við hendum út fullorðnu fólki, síður en svo. Þeir sem eru hoknir af reynslu og geta kennt öðrum eru hér áfram. En við ráðum til okkar ungt, velmenntað, skemmtilega hugsandi fólk sem sér tækifærin, fær hér góða þjálfun og vinnur stórkostleg störf. En Albert? Hugsuðurinn? Hann hættir aldrei. Albert og það fylgir þessu gríðarlega mikið stolt fyrir okkur. Albert náttúrulega maðurinn á bakvið það sem hér hefur verið gert í 40 ár. Hann ekki lengur í neinum stjórnunarlegum ábyrgðum eða svona dægurþrasi og hann hugmyndasmiður fyrirtækisins. Hann titlaður hugmyndasmiður. Hann raun og veru gerir það sem hann vill og svo biðjum við hann að hjálpa okkur með eitt og annað. Það alltaf fullt að gera í honum, hann hættir aldrei og hann bara glaður að vera áfram og hann nýtur þess einna best að vera með unga fólkinu og hjálpa því fram veginn. Algjörlega ómissandi. Það bara svoleiðis. Glæsilegt. Bara til hamingju með flutningin og gangi ykkur vel. Takk kærlega fyrir, takk fyrir komuna. Leiðum við kveðjum veturinn og þökkum áhorfið, minnum við á aðra miðla Víkurfrétta, vikulegt fréttablað okkar, kemur út á 50 dögum og þeir getið lesið það í pappír eða í snjalltækjunum ykkar. Þar sjáið þið það á Víkurfréttavefnum www.vff.is. Við sinnum fréttaþjónustu á VFF alla daga vikunar.
Við sinnum líka golfheiminum á Íslandi með golffréttum á kylfingur.is. Við endum þáttinn með myndum úr vélfugli víkurhetta. Já, nú vilja allir drónamyndir. Sjáumst á vikuleiðinni. Takk fyrir og gleðilegt sumar.